Etia 8:30 time pungjise, 9 pungjibole ase. Hoile bi etia tak kam na chari kena kam kuri ase. Sob manu bi kam bhal bhal kore. Etu majote narukhi kena moikhan la VP toh last time bi 9 baji tak rati te ena kam kurise tai ekla. Aji bi 9 baji pungji ase. Duibar manu nokura kam ekdam tai ekla time phela karne bishi khushi paise. Sob manu para bi kure hoile bi ekdam extra. Rati te tak bi rest nokuri kena kam kuri dia karne bishi khushi paise aro etu toh executive khan sob para dikhile bishi khushi pabo de koina etu janai di ase. Gana sikhibole jama hua khan tak bi 9 baji pungji ase, jaldi khurabo koi hoile bi ekdam mon di kena nijor laga kam nishina kuri ase. Moikhan laga Mister VP. Thank you so much, Mister VP. Etia 9 baji pungji ase, eman tak time di kena kam kuri dia karne bishi khushi pala. Pura poka hoise to. Pura hoise to apni to. Hang sai na. Sabi to. Pura hoise to apni to.